Аԥсны иҟоу антикатә шьхарԥқәа, ахәгәаԥра ҳәыгәрақәа ҳәа ахьӡ рыххалеит. Шәарҭа рыла ихәшәырку аҳауаҿы аарла-аарла сыԥсы ааивызгоит. Еицырдыруеит сара с-Тамшь. Есыҽны телехәаԥшрала ирыларҳәоит сқыҭа ҭархоуп, еилаԥыххаауп ҳәа. Атунг зҿиаауа ҳхәада ануаархәы акәзаргьы, уигьы ахьӡ-аԥша ахара инаҩхьеит. Уаала, уҩны унахәаԥшып, аха ишԥа, ҵаҟатәи аҭабиа аҟынтә уи бзианы иубарҭоуп. Убри аамҭаз ахысра иалагоит. Зыцәаҳәабжь аҳара уахьӡаз ахқәа уара иумаахаӡеит, сгәы иҟажарц даҿын Сҭеԥан. Ахәы зегьы аахыџ-хыџит, ацәа иааҭӡыӡааит сара сқыҭа, иааӷызы-ӷызит али-ԥси рыбжьара аԥацәа зегьы анацәыӡ. Ашьхақәа уаанӡеиԥш алаԥшҳәаа ԥардаҵас ихырҩон, хьаҵра зқәым лаԥшҵашәарала. Даур Занҭариа, «Сыҩни сареи хынтәны ҳаиқәшәара». Дорогие коллеги, 6 октября исполняется 60 лет со дня рождения бывшего сотрудника нашего вуза, человека-патриота, человека, прошедшего очень трудный путь. Трудный он был потому, что Даур Шотович Зантария всегда был в гуще событий. И годы его студенчества, работы были связаны со многими нелёгкими процессами, которые происходили в Абхазии. А когда началась война, он, естественно, встал на защиту Родины, и буквально через пару месяцев сложил свою голову. Ԥсуаҵас агәаӷь зызҭаз арԥысын Даур Шоҭа-иԥа, абас ашәара захьӡу издырӡомызт. Уи иара абри еиҿыркааз аидгылара анаԥҵаха иаразнак арӷьажәҩан аибашьцәа авамгылеи, агвардиа ҟамлеи, амилаҭтә гвардиа. Убри, абри аанда ашьаҟақәа ишдырӷәӷәо еиԥш аҷкәынцәа аламгылеи, убыс шьаҟа ӷәӷәан аӡәы ҳәа иаларсыз иакәын иара. Убыс даҟан. Даур Занҭариа убас еиԥш иҟоу уаҩԥсуп, иара иахьатәи ҳаамҭа, иахьатәи ҳҭоурых, иахьатәи ҳҭагылазаашьа иҳамоу ҳаԥсынра, ҳаԥсуара, ҳхақәиҭра, абри зегьы-зегьы еиҿызкааз, абри зегьы-зегьы иахьатәи аҩаӡара аниаазгаз дыруаӡәкуп ҳәа. С Дауром мы росли с детства вместе. Лето я с удовольствием проводил в Тамыше, и Даур, вы все знаете, какой энергией этот человек обладал, вокруг которого всегда собирались и маленькие, и старшие, и взрослые. И это у него было вот с детства. И когда в летние месяцы мы собирались здесь, он сбивал такую боевую бригаду, и были у нас здесь самые разные юношеские приключения, начиная с рыбалок и прочих-прочих вещей, некоторые мифы о которых известны тамышцам. Но вот эта энергия, которая была в нём с юности, он так с ней шёл и по жизни. Уже будучи старше, закончив университет, он остался на кафедре. Он был талантливым историком, но в нём жила такая философское начало в нём было. Поэтому его больше тянуло заниматься философией, и его оставили не на кафедре истории, а на кафедре философии. И так же, как и в юные годы, вокруг него всегда собирались и студенты, и преподаватели, и молодые, и более зрелые. Но когда наступили неспокойные времена на нашей земле, он, не задумываясь, пошёл в сформировавшуюся тогда гвардию и фактически с первых дней вступил в сражение. Ҳҳәынҭқарра, ҳаԥсынра, ҳаԥсуара аҟазаареи аҟамзареи ианҭагылаз, гәыҩбарак ҟамҵаӡакәа, иара ианалагаз аҽны инаркны, абра иҟоуп, иахьагь рыԥсы ҭоуп, Тамшь аҷкәынцәа аҽны амза 14 аҽны ақырҭцәа рколонна рҽаларҩашьан иалагылан ицаны, Гәырлыԥшьынтәи Агәыӡерантәи абџьар ааганы, абас апартизан гәыԥ аиҿкаара абри амш аҽны амза 14 рзын абас еиԥш еибашьратә мҩа далагоит Даур Занҭариа. Аԥсны аӡәык ҳәа игылан абри зегьы еиҿызкааз аԥхьа аибашьра, нас абра ҳаналагаз убырҭ рылоуп, нас ҳаргьы аибашьратәы иаара иҳаздырӡомызт, убырҭ ҳрыхәаԥшны, убырҭ ирҿаҳҵааз алоуп ҳаргьы аибашьра ҳшалагаз. Даур Занҭариа ҳара Дим ҳәа иаҳҳәон, 1979 шықәсазы аҵара нас ҳаицҭалеит, хәышықәса аҵара еицаҳҵон. Аиаша шәасҳәап, уҩыза аҵеи Аԥсны дмаҷын, ҵара бзиа иҵон, адиплом ҟаԥшьалагьы ҳауниверситет далгеит, иахьа иара иԥсы ҭазҭгьы, убри иҩызцәа нас иара дшаҟаз, иԥсадгьыл бзиа шибоз, аҵара бзианы иҵон, зегь рыла иахьа Аԥсны ҳалахьынҵа ахьырыӡбоз, зызбаз аӡә иакәны дшаҟаз агәра ганы саҟан. Я его помню, когда работал проректором университета. Помню, когда он, окончив историко-правовой факультет, стал работать на кафедре философии лаборантом. Затем перешёл заведующим кабинетом криминалистики. Некоторый опыт такой работы у него уже был. Ираҟанаҵы, ааӡара аҟанаҵы, ус ажәлар рҿы иԥхьаӡоуп, ԥсра рықәым ахацәа. Аибашьра иаразнак ажәлар ианаарыдгылалак, ишдыру еиԥш изыцәгьоу. Аха абас азыҟаҵара змаз, заанаҵ иахаҵгылахьаз, Егры аҳәаақәа рҿы, хырӷәӷәарҭақәа рҿы инанагахьаз, иаанызкылахьаз аидысларақәа зоухьаз роуп абри аиҳараҩык командаҟаҵаҩцәасгьы иара аибашьра ианалагоз ҭыԥқәа аанызкылаз. Аибашьра ахьаалахьаз аҭоурых аилкаара иаҳа ишеиӷьхо, иаҳа ауаҩы ихы шымҩаԥигаша, убри даара акыр иахәошәа сгәы иаанагоит. Иахьа ҳахьоу ақыҭаҿ убыс ала Аслан Занҭариа ихы ааирԥшуан, Заза ихы ааирԥшуан, Даур ихы ааирԥшуан. Убри Даур Занҭариа, Заза, Аслан, егьи убырҭ ирхьыԥшны ицеит ԥыҭҩык, раԥхьатәи агвардиа ашҟа ианнарԥхьа, шәааи, абааԥсы, аструктура еиҿкаауп, ҳалагап аусура ҳәа Арӡынба иҭижьыз аусԥҟа инақәыршәаны рҽеибаркны иандәықәла, абри Тамшьаа ргәыԥ ду иааз зегьы-зегьы абри Дим, Даур ҳәа ҳзышьҭоу, Заза, Аслан, Стиопа, дара зегьы убас еихьыԥшны ицаз роуп. О том, что Даур Зантария, значит, перед войной, бросив свою, значит, научную деятельность, преподавательскую деятельность, пошёл, значит, в гвардию, где был одним из самых ярких. Там даже был такой случай, что когда мы находились перед войной за 3 месяца, когда внутренние войска, значит, внутренние войска Грузии подошли к Ингуру, вот, и наш, значит, отдельный полк внутренних войск и ополчение, контрактники, как мы по-другому это называли, выстроились, значит, позиции заняли на Ингуре. И так получилось, что мы три однокурсника, я, Даур Зантария и Адгур Дзвелая, значит, вместе находились на Ингурском мосту, и так получилось, что каждый из нас, значит, держал в руках пулемёт. И нас называли три однокурсника, три пулемётчика. Дара, нас, ртанкқәа, равтобусқәа, зегьы, асолдаҭцәа зегьы атрасса ишаныз Аҟәантәи убри дырԥыланы, амашьына азна абжь рҭаҵаны, игәыӷьны, абра, нас, аибашьра ианалагаз, ижәдыруеит, абџьар маҷны иҳаман. Уи згәаӷьыз, убри мацарада уаҳа акы ҟаимҵазаргьы, убри нас Аԥсны аҿы аҭоурых аҿы даанхон, дкомандирын, абра нас ануаа рхәы, нас аибашьра, уи зыла иамбаз, нас издырам, избанзар, убра уанхалалак, ҵаҟа уаныԥшлак, уи абри акиноқәа рҿадагьы сара исымбаӡацызт убриаҟара атехника, абра нас апост ГАИ иахьоу абри атерриториа уанахәаԥшлак иузхаҵаӡомызт, атанкқәа, БМП-қәа, автобусқәа ҟәыбас еилажьын. Аиаша шәасҳәоит, убри зегьы нас Даур игруппа Тамшьаа рыбзоурала акәын ишаҟаз. Ҳара ара иҟаз Очамчыра араион зегьы ҳгәы шьҭнахуан. Иара убыс Анцәа илаиҵан даҟан, иара астратегиагьы идыруан, атактикагьы идыруан, дисциплинагьы иман. Ибзианы иаҳдыруеит амза 15 рзын, иара сааҭқәак ирылагӡаны ацҳа ԥжәаны, абра Ҭоумышь ацҳа ԥжәаны, абри апартизан гәыԥ еиҿкааз егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи аҷкәынцәа рыцырхыраан егьины Аҟәа ицоз аколонна абра хымш Тамшь аанкылара зылзыршаз абарҭ аҷкәынцәа, иара Даур зызнапхгара зиҭоз абарҭ ракәын. Даур напхгара зиуаз иаргьы ирадиостанциагьы игруппагь маиор ҳәа иҭыҵуан, арадиостанциа зааҿы игылан. Иааџьоушьаратә иҟан аҷкәынцәа иҵегьгьы аҳаҭгьы еиҵбацәаз, иҵегьгьы еиҳабацәаз, абас рхы ахьаадырԥшуаз. Даур иҩызцәагьы иаргьы иалашьцылахьаз уҳәар ауеит, избан акәзар, ирзымдыруазгьы иуҳәар ҟалаӡомызт, уи амомент азыҳәан ус издырам, уи шаҳаҭатәу ҳҵаап егьып ҳәа. Избан акәзар, ирласны иӡбатәыз аусқәа рацәан, иаҳаӡамызт аамҭа заанкыланы уалацәажәартә еиԥш, нас абрахь ашьҭахь џьара уцаны иуӡбыртә еиԥш. Тамшь ҳа ҳахьықәынхо, убыс ала иара арельеф ала уахәаԥшуазар, аӡиасқәа ихәыҷы-иду даара ирацәаны иҟоуп. Ҩынтә-хынтә иԥжәамыз цҳа ыҟамызт. Ацҳа ԥжәара ус имариамызт, избан акәзар, уи аӷа ихьчон, аӷа дгылан, аӷа идыруан, иахьа ма уаҵәы шыԥжәахоз, аха ирыдлашон ҳаҷкәынцәа уи аӡбара анаҟала, иара анагӡара шахәҭаз еиԥш егьынарыгӡон. Мчыбжьык инареиҳаны абри мҩаду Очамчыреи Аҟәеи ибжьызгоз абра икны иҳаман. Уи нас ақыҭцәа рзыҳәаны трагедиа дуӡӡан, ҳа ҳзыҳәан гәырӷьаран, аха ирыӡбеит убыс ала, нас ашьаҟауаа рыла, бнала, ҳашьҭахьала, ҳаварыла, уаа рацәала абри амҩаду икны иҳамаз ҳамырхырц, ануаа рхәы нас ҳақәырцарц, иаахҵәаны иуҳәозар, иҟаз зегь ҟарҵеит. Аҽны аахарақәа ӷәӷәаны иҳаман, ауха ҳаиқәшәеит абра 200 метра анаҩс ауп ҳпозициақәа ахьаҟаз. Убра Заза Занҭариа дхалеит, Даур димҳәоз ҳҳәо Занҭариа командирс дҳаман. Убра убыс ала аицәажәара ҟаҳҵеит, абри ақырҭцәа ахьыҟаз, абра Ҭоумышь ацҳа анаҩс афермаҿы, иара Ҭоумышь иаҿы иахьтәаз. Абарҭ убри иҟаму реилкаара азыҳәаны сареи Степан Занҭариеи Мераб Парулуеи, абас ҳнеины убри афермеи ацҳа шыҟоу ҳрылахысырц азыҳәан. Ҳшааиуаз абри аҭыԥ аҿы, абра иҳаҳаит, ақырҭцәа 100-ҩык инареиҳаны рыбжьы шаҟаз ала, нас уажәы зегь уахынлоуп ианымҩаԥысуа, абра ихалахьан. Аха ана ҳахьгылаз, атехника убра БМП Заза дызлаҟаз абжьы гон, рыбжьы ҳнарҳаӡомызт. Абра ҳаанкылеит Мераб Парулуеи сареи, дҳашьҭит Степан Занҭариа, ҳкомандир Дима Занҭариа иаҳәа, иҟоу шыҟоу. Ҳара ара ҳауп ҳҳәеит. Абра ҳақәиеит. Абра пулемиот икын Мераб Парулуа, саргьы абџьар скын. Иаҳбоит, амза аҟан, ҳаҷкәынцәа азааигәахо иалагеит, абра ҳахьгылоу, нас Габелаиа рынхарҭоуп, рышҭаҿоуп, ҳалагеит аиҿахысра. Аиҿахысра цон ԥыҭраамҭакы, ус даауеит ҳкомандир, ҳашьҭахьҟала дааиуеит Дим. Мераб Парулуа икыз апулемиот алента анынҵәа, дицхрааны, еиҭа ҿыц ишьақәыргыланы, аусура иаларгаланы, Дим еиҭа икоманда ҟаҵарахьы иҿынеихеит. Абри амҩа, ус ани амҩа ыҟамызт, абри амҩа абыржә ҳахьгылоу анымҩахыҵуаз, убраҵәҟьа иаахәт ахы. Нас Семион дааины егьин далыргоит. Ари амза 2-и 3-и. Ҳашәақәа ҿыцуп, ҳҿыцуп зегь рыла, ҿыцӡан ицәырҵит иахьа Аԥсынра. Анасыԥ умаз, анасыԥ умаз, умҩа ҩадара иаҟәырхыз ашәшьы, удгьыл хазынаҿ ужәлар аԥшәымаз, иқәыҩуаз аԥсуа фырхацәа рыбжьы. Аамҭак азы аҵара ицаҳҵон, иҳәеит, историко-иуридический факультет аҿы, иҳәеит. Абри сгәы дҭахәхәа дҭоуп, абри аҷкәын, абыс акы зыҩқәоит, иҳәеит. Абри ус рзаԥхьара ашкол аҿы инужьыр суҳәоит, иҳәеит Рауль Џьумка-иԥа. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳветеранцәа, ҳаҭыр зқәу Аԥсны афырхаҵа Даур Занҭариа иҭаацәа, иуа, иҭынха. Иахьа Очамчыра араион Тамшь ақыҭан имҩаԥысуа аибашьҩы хьӡырҳәага Даур Шьоҭа-иԥа Занҭариа игәаларшәара диижьҭеи 60 шықәса аҵра иазку ахҭыс даҽазныкгьы агәра ҳнаргоит, Аԥсны аҳәынҭқарра алахьынҵа ашәарҭа ианҭагылаз аамҭаз ҳаибашьцәа хьӡырҳәагақәа, ҳарратә ԥызацәа, ԥхьагылаҩцәа иааныркылаз еиҿкааратә роль еицакра шақәым. Даур Шьоҭа-иԥа Занҭариа ҳџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы наунагӡа даанхоит агәымшәара злаз, дыррала, хшыҩла иазыҟаҵаз Мрагыларатәи афронт аиҿкааҩцәа дыруаӡәкны. Хаҭала иареи сареи ҳаибадырхьан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара анаҳҵоз аамҭазы. Усҟангьы иубартә иҟан Даур Занҭариа абаҩхатәра злоу ҵарауаҩ наганы дҟалар шилшоз. Қәҿиарала аус иуан ауаажәларратә ҭҵаарадыррақәа ркабинет аиҳабыс. Аха ҳтәыла ашәарҭадареи аинтересқәа рыхьчаразын аҩныҵҟатәи архәҭақәа рполк анеиҿкааха, ихатә усқәа зегь зымҩа инышьҭаҵаны, арра амаҵзура иҽазикуеит. Уи дыруаӡәкуп Гәылрыԥшь араион Агәыӡера аҳаблаҿы ақырҭуа мпыҵахаларатә архәҭақәа раԥхьатәи ааха рызҭаз, Владимир Аршба напхгаҩыс дызмаз ҳаибашьцәа рырратә хеидкыла иалаз. Иара убас хаҭала ибзоуроу рацәоуп Тамшь ақыҭан аныуаа рхәы аӷа иҿагылара иазкыз ахыхьчаратә плацдарм аиҿкаараҿы. Хашҭра иқәымзааит аибашьҩы хьӡырҳәага, акомандир, Аԥсны афырхаҵа Даур Шьоҭа-иԥа Занҭариа. Уи еиԥш иҟоу апатриотцәа иашақәа рҿырԥштәала ирызҳалааит еиҵагылоу Аԥсны аҵеира, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Дали очень много людей, которые, значит, вписали своё, значит, имя в героическую страницу Абхазо-грузинской войны 92-93 годов. Есть много командиров в Абхазии. И Даур Зантария один из самых ярких командиров, один из ярких людей, общественных деятелей, военных специалистов, как военный талантливый человек проявил себя очень ярко. Обладал очень таким практичным, таким, очень таким энергичным таким умом, харизмой обладал. Столько времени проходит, а передо мной кадры хроники, где Даур выходит из блиндажа и такой целеустремленный человек, уверенный в себе. Вот на высоте Ану-Арху, к сожалению, он был смертельно ранен. Это большая была утрата для коллектива нашего. Я могу сравнить. Дело там не в том, что он не был кандидатом наук, доктором наук, он был талантливый человек. Мы серьезно обсуждали проблему его направления в аспирантуру. Но это бы, наверное, не решило никаких проблем, потому что, посмотрите, в аспирантуре учился Закан Маршани, аспирантуру закончил Маврик Начкебия, их тоже не стало. И таких примеров много. Пусть земля ему будет пухом, мы всегда будем его помнить. Он как человек военный, он часто отсутствовал, его бывало сутками могло не быть дома, и мы даже, близкие его, могли не знать, где он. То ли он в Ахурее, то ли он в Осетии Южной. В общем, я помню, что он забирал нас с братом из школы, вот, и мы всегда знали, что у него в пальто обязательно автомат или какое-то другое оружие. Он при себе носил, но это по секрету. Добрый был. И в отношении меня, если к брату ещё мог быть как-то строгим, то на мне это не работало. Вот, помню, разные прозвища всегда всем давал, шутил и вообще был другом детей. Если праздники какие-то и уезжали в деревню, то обязательно собирал толпу ребятишек, и вот они всей гурьбой вместе с ним ходили, шутили, смеялись. Вот. Друг детей он был большим другом. А какие взаимоотношения были с мамой? Вы знаете, я вот вспоминаю, это, наверное, была какая-то идиллия. Я не помню, чтобы кто-то повышал голос у нас в семье. И взаимопонимание было однозначно просто. Вот. И очень с большим трепетом, с нежностью он к ней относился. Как он говорил, моя осетинская принцесса. Дыссирын ларгьы, дара ҟазшьала еиқәшәон, ҳәоула еиқәшәон, ахәыҷы хазынақәа рааӡон, егьи, нас иҷкәынгьы абас ала рыцҳарыла дҳацәцеит, аспецназ аҿы дыҟан, егьи дхазынаха, абнахьхьи уиасны уцозар, днеин, уԥшааны аԥсшәа уаҩ дувсӡомызт, ус дааӡан, ихәыҷқәа ихазынан. Нас иџьоушьаша ари иашьа Роберт егьи игәы камыжьӡакәа Иакәыба убри анхара-анҵыра зегь шьақәиргылеит абыржәы. Ақыҭа рыԥсалан дара. Даургьы Аҟәеи Тамшьи дрыбжьан, уахгьы-ҽынгьы. Абри ихҭа цәыхак ахьааиоулак абри агвардиаҿ данааз аума, егьиума, Тамшь дымцар игәы иауӡомызт. Абни рхәышҭаара, рабгьы убыс даан, раб ашкол адиректорсгьы дыҟан, рҵаҩысгьы, ҭоурыхҭҵааҩысгьы ус иуан, ақыҭа еиҳабысгьы дыҟан Тамшь. Уи рабгьы илаф ҭынчын, лаф хаа иҿан. Абри алаф ҳаиқәнархазшәа збоит убысҟан. Бызшәа алаф шырҳәоз аӷа иԥылон, иҭахон, калашәа иаан. Убырҭ дреиуан, иара ари ҳашьцәа, ҳҩызцәа дрылукаартә дыҟоуп. Период войны, когда мы находились в Джелоу, вот, он изредка, но навещал нас. Это было, наверное, два-три приезда его перед тем, как он погиб. Вот. И то у него не просто так нас повидать, а с каким-то делом он матери привозил какие-то спецовки больших размеров, которые она должна была переделать под ребят, под солдат. И вот перешивала ночами для него. И она, естественно, волновалась, переживала, что с ним может что-то случиться, и я вот помню это, как бы он успокаивал, что скоро всё закончится. Героем он, наверное, родился героем, мне кажется, и погиб он как герой, защищая боевого товарища, прикрыв собой. Когда ранен был он смертельно, и его везли в госпиталь, в последние минуты жизни своей он вспоминал нас, детей. Тогда он подумал: «Как же мои дети?» Это, конечно, была огромная утрата для нашей семьи, трагедия, которая с окончанием войны для нас, к сожалению, не закончилась. Не знаю, эта война словно катком проехалась по нашей семье. И он на маму, конечно, надеялся. Мама воспитала. Мама, да, мама в тот сложный послевоенный период, она очень сильно держалась ради нас, сделала всё, чтобы дать нам и образование, и на ноги поставить. Я помню все эти тяготы послевоенной жизни. Ну, ничего, вроде жизнь как будто бы заладилась, но недолго мы жили счастливо. Произошла трагедия с братом, и это окончательно, наверное, её уже подкосило. Ну, ты его счастливый случай, ты это должна помнить. Говоря о нём, вспоминая о нём, очень гордо внутри, что вот именно у меня такие родители были, которыми я, безусловно, горжусь. Конечно, их не хватает. И вот вся жизнь поделена, вот черта какая-то проведена, а вот как было бы, если были бы они, и, наверное, со стопроцентной уверенностью думается, что было бы, конечно, гораздо лучше, и какие-то вещи по-другому сложились бы.